معايا الناس الكل؟ اي. نجمو نبداو. اي مسيو، ان شاء الله. OK، merci. 161, c'est bon, donc الاخرين. OK، باهي، واضح. Donc باش نحاولوا نكملوا ان شاء الله ال formation نتاعنا هذه. Donc باش نعملوا rappel صغير اللي شفناه في ال partie الاولانيه. Donc ال partie الاولى في ال secourisme, donc عملنا introduction secourisme, les premières règles de secours. شفنا d'une façon générale les différentes caractéristiques du secouriste، كيفاش يلزم يكون. زاد شفنا شنو يلزم يعمل ال secouriste هذا، يعمل ال PASS. ال PASS حكينا هنا في ال PASS يعني شنو هي: P protéger, ال A alerter, S secourir, surveiller et l'évacuation. Donc حكينا زيد على ال massage cardiaque externe، شفنا زاد ال respiration artificielle, position latérale de sécurité. Donc هذوما كلهم ce sont معناها les généralités de secourisme. Donc ال partie الثانيه نتاعنا، deuxième partie و troisième partie، باش نحاولوا نشوفوا plus spécifiquement ال secourisme en gymnastique et en aviron. Donc باش نحاولوا نقدموا بشويه بشويه. Donc باش نبداو partie 2, donc les blessures auxquelles doivent faire face les gymnastes. Donc la gymnastique, donc كما نعرفوا الناس الكل، est l'un des sports les plus complets qu'il soit. Donc elle met en action tout le corps. سفيان، سامحني سي سفيان، سامحني قصيت عليك صاحبي. بالله سي سفيان، فما remarque جاو من quelques participants، يحبوا ال diaporama تكبر، يعني donc تخدمها. اه OK، شوف لي توا، c'est bon توا؟ لحظة بركة، مازالت ما جاتنيش. ترى عاود cliquer ماش. اه، توا حكيت diaporama خاطر كبرت فيها. C'est bon? Ça va, c'est. C'est bon, hein? اي، c'est bon. OK. OK، يعطيك الصحة. OK، باهي. Donc نكملوا توا. Donc كيما نعرفوا الكل، donc la gymnastique est l'un des sports les plus complets. Donc il sollicite presque donc tous les muscles, donc de la tête aux orteils, en passant par les abdominaux, les jambes, les bras, le dos. Donc les entraîneurs, l'athlète et parents du gymnaste devraient être en mesure de prévenir et traiter les accidents de gymnastique. Donc بالنسبة لنا احنا، donc بالنسبة لل gymnastique، هي c'est un sport basé sur le mouvement. ونعرفوا احنا اللي l'appareil responsable du mouvement هي l'appareil locomoteur. L'appareil locomoteur شنو هي؟ Donc il se compose de myologie, myologie يعني système musculaire, arthrologie, donc système articulaire, et ostéologie, les différentes os du corps humain. Donc بالنسبة لنا احنا، donc l'appareil locomoteur هذه، en gymnastique نجموا à tout moment يصيروا لنا فيها des accidents. Donc il existe deux types de blessures. Donc عندنا la blessure aiguë, donc elle se passe sous vos yeux، يعني حاجات نشوفوهم، des blessures يصيروا معناها قدامنا en direct suite à une mauvaise réception. Mauvaise réception في gymnastique، نجم نعمل mauvaise réception، نجم يصير des blessures, ou bien chute ou bien glissade. Donc parmi donc ces blessures نجم نشوفوا l'entorse, les fractures, les déchirures des ligaments, donc, ou bien les déchirures musculaires et les étirements musculaires. Donc, aussi, il y a les blessures chroniques. Les blessures chroniques هذوما, elles apparaissent avec le temps, donc, elles résultent d'une activité poussée, voire excessive. Donc, parmi exemple, les blessures chroniques, on a les périostoses, tendinites, donc douleurs articulaires. Donc, نجمو نشوفوا des douleurs articulaires avec le temps. زاد عندنا tendinite, l'inflammation au niveau des articulations, périostose كيف كيف au niveau de genoux. Donc هذوما ce sont des blessures معناها chroniques. Les parties du corps les plus exposées aux blessures, donc lors de la pratique de la gymnastique, donc les chocs sur les agrès, donc les chocs sur les agrès et les réceptions brutales sur les tapis ne sont pas rares. Les articulations sont mises à rude épreuve, donc les blessures graves comme les fractures restent exceptionnelles. نشوفوش برشا beaucoup des fractures. Donc un bon échauffement articulaire et un étirement en fin d'entraînement réduisent grandement les risques. Donc إذا كان احنا نعملوا bon échauffement articulaire. نعملوا les étirements نتاعنا au début de la séance et en fin de la séance. هكا نجموا نقصوا le maximum possible من les risques de blessures. Donc la majorité des traumatismes répertoriés sont des entorses, يعني أكثر حاجات نشوفوهم donc هما les entorses, aussi les fractures du poignet, l'avant-bras, du tibia, donc sont pour la plupart du fracture de fatigue. Donc هذوما يدخلوا في les fractures de fatigue. وقت اللي احنا donc ندخلوا في l'état de fatigue ينجم يصيروا لنا معناها des fractures au niveau du poignet, de l'avant-bras et aussi du tibia. Alors que les entorses aussi هما les traumatismes les plus fréquents en gymnastique. Les parties du corps les plus sensibles sont genoux, l'articulation de cheville, poignet et avant-bras, coude, doigts et orteils, tibia et enfin les os et les muscles. Donc, قبل ما نتعداو les accidents musculaires, donc نحاول نلخص شويه الكلام اللي كنت نحكي فيه توا. Donc احنا حكينا اللي ال base gymnastique هي c'est le mouvement. La création de mouvement donc se fait par l'appareil locomoteur. نعرفوا اللي l'appareil locomoteur se compose par de l'arthrologie. بالله سامحني لحظة. ال page ماهيش قاعدة تتعدى راهي. Page حابسة؟ اي تو تعديت. توا تعدت توا؟ اي. توا تعدى توا؟ اي. واضحة؟ مريقل. به. Donc توا احنا في ال page 28، عندكم 28. Oui، عندنا 28 سفيان اي. واضح، OK. Donc حكينا c'est bon. Donc حكينا اللي le mouvement donc se crée par l'appareil. Monsieur، تنجم تعاود ترجع لنا؟ نعاود نرجع من الاول. نرجعوا اللي قبلها سي سفيان. 27. 27. C'est bon ها؟ لا ماناش في 27، ماناش نراو في 27. 25. توا شنو عندكم توا؟ عندنا 28. توا 27. 27 c'est bon؟ نحاولوا 25 لكن نجم. نرجعوا لل 25 توا. 25. لا مش واحد في 24 بكري. توا احنا في ال 25 ها؟ ايه normalement 25. شوفوا توا باش نعدي لل 26، شوفها تتعدى 26 ولا تعديت 26؟ لا ما تعديتش. قد 25. لا مسيو مازالت. توا تعديت 26. توا تعديت. اي. باهي نحاولوا donc نحاولوا نخدموا بال façon هذه، خاطر كي باش نحط diaporama apparemment ثم problème، ما نعرفش كيفاش شنو علاش ما تحبش تتعدى facilement كان باش نحط كي باش نكبر في ال diaporama. Donc نحاولوا نخدموا بال façon هذه. توا احنا في 26. 26 اي. OK نرجع توا نتعدى لل 28 ومن بعد توا نحاولوا نعملوا résumé كامله لل cours نتاعنا. احنا توا في 28، واضح؟ واضح واضح. Bon باهي. Donc نكملوا donc ال cours نتاعنا. Donc حكينا donc ال base de gymnastique هو c'est le mouvement. بالنسبه لل mouvement donc la création de mouvement se fait par l'appareil locomoteur. L'appareil locomoteur était composé par les différentes articulations, les os et les muscles. يعني c'est-à-dire إذا كان احنا باش يصيروا لنا des accidents باش يصيروا لنا في ثلاثة حاجات هذوما. Quel que soit au niveau des muscles ou bien au niveau des articulations ou bien au niveau des os. وهذوما هما ثلاثة حاجات اللي باش نشوفوهم توا. Donc باش نبداو ب les accidents musculaires. Donc les accidents musculaires. تفضل. سامحني بربي، قعدنا نسمع في الصوت وال diaporama ماهوش قاعد نشوف في حتى شيء. ماهيش partagée diaporama؟ Pourtant بكري كانت partagée. Vérifiez ال connexion بالله نتاعكم، راهو فما شكون توا كلمني قال لي قاعد يتعدى عنده كل شيء. اي ثبتوا الولاد اي. انا déjà نشوف في كل شيء مريقل، معناتها c'est bon. باهي OK. Ça va monsieur، مريقل، ما فما حتى problème. بالنسبه لي. ال connexion اللي عنده مشكله يشوف connexion نتاعو. Connecter ونعاود، باهي ن déconnecter ونعاود ن connecter مرة أخرى، باهي. شوف OK donc. Juste حاجة، سامحوني، راهو بعث لنا راهو ال dossier اللي قاعد يقرا فيه monsieur، déjà بعثوا en PDF، معناتها تنجموا تعملوا له téléchargement وتقراو en parallèle، هو يتكلم وانتم تقراو. حاولوا الولاد، donc كيف ما حكيت زميلتكم، donc حاولوا بعثت لكم ال cours، تحاولوا تتبعوا ال cours، donc حاولوا تتبعوا، تقعدوا نقصوا هكا، نتصور هكاك خير، en PDF télécharger وه واقراو معنا en parallèle. بلي حاجه باش نتفاهموا، خاطر مازال في اول ال séance الثانيه، بلي ما عادش تكلم حد الا ما يهز يدو، فما lever la main نعطيه ال parole، d'accord؟ خاطر كل واحد يهز يدو باش يتكلم هكا باش نقصوا على l'enseignant، حتى l'enseignant بيدو راهو يضيع ال concentration نتاعو. وعايشكم سكروا les micros الكل، نسمعوا في اصوات نتاع قهوه ولا حاجه بقى. كملوا سي صاحبي. تفضل سي سفيان، تفضل. OK، merci beaucoup. Donc les différents accidents musculaires، donc كيما نشوفوا في les figures اللي عندنا de gauche à droite كيما العاده، donc on a l'élongation، les déchirures، les ruptures، وزيد عندنا les courbatures. Donc l'élongation، donc كيما نشوفوها، donc هنا معناها باش تصير élongation au niveau des muscles، au niveau des vaisseaux sanguins ou bien vaisseaux musculaires، pardon. Donc les déchirures هي rupture des vaisseaux، alors que rupture هي rupture totale des vaisseaux musculaires. Donc باش نبداو بشويه بشويه احنا les courbatures، généralement اكثر حاجات نركزوا عليها هي les courbatures. Donc باش نشوفوا شو معناها les courbatures، كيفاش نجموا زاد نتعاملوا مع les courbatures. Donc les courbatures هما ce sont des douleurs musculaires plus ou moins internes survenant de 12 à 24 heures après l'effort, dû à un engorgement musculaire suite à une reprise trop violente, un mauvais usage de l'effort, une mauvaise hydratation. C'est-à-dire بالنسبة لنا احنا les courbatures ينجموا يجونا بعد 12 heures ou bien 24 heures من l'effort. وقتاش ينجموا يجونا les courbatures؟ كان احنا عملنا reprise trop violente de l'entraînement. Reprise trop violente de l'entraînement، c'est-à-dire انا كنت معناها ما كنتش نترينا ورجعت وعملت reprise معناها violente، حاجه معناها رجعت بقوه لل entraînement. Donc والا عملت un nouveau dosage de l'effort، كنت في dosage معين هبط صبعي الكبير، هبط طلعنا dosage اخر الكبير يهبط. Voilà. Donc هنا بلا نقصوا les micros. سفيان حل انت لروحك. OK هاي. تفضل. تسمعوا فيا توا؟ اي نسمعوا فيك. Donc حكينا على les courbatures. Donc les courbatures هو زاد ce sont des accidents musculaires. وقتاش يصيروا les courbatures؟ Donc douleurs musculaires plus ou moins internes survenant de 12 à 24 heures après l'effort، يعني يصيروا لنا بعد 12 à 24 heures بعد ما نعملوا l'effort physique هذايا. وقتاش ينجم يصيروا les courbatures؟ اذا كان عملنا reprise trop violente de l'entraînement، c'est-à-dire كنا معناها في état de repos ورجعنا لل entraînement معناها بقوه، معناها ب état معناها trop violente، ou bien un nouveau dosage de l'effort، يعني كنا في préparation physique avec dosage d'effort bien déterminé وتعدينا nouveau dosage d'entraînement. Et enfin mauvaise hydratation، اذا كان l'hydratation نتاعي ماهيش convenablement. Donc ثلاثه حاجات هذوما ينجموا يعملوا لنا les courbatures. اذا كان صارت عندنا des courbatures، شنو يلزمنا نعملوا؟ Donc nécessité d'un allègement de la charge de travail، نحاول نقص في ال charge de travail، de la chaleur، نجم نعمل زاد ال chaleur، des massages، du repos en déclive et une alimentation hyperhydrique. يعني اذا كان صاروا لنا حاجات هذوما نحاولوا نعملوا allègement de l'entraînement، يعني نقصوا في ال charge d'entraînement، نجم نعمل douche avec معناها la chaleur سخون، كيف كيف نجموا نعملوا des séances de massage. زاده نجمو نعملو repos، زاده نجم حتى نرتاح، معناها journée ولا زوز اذا كان ال courbature حسيتها قوية برشا. وزاده يلزمها l'alimentation نتاعنا، التغذية نتاعنا وال nutrition نتاعنا تكون hyperhydrique، minimum 3 litres par jour. Donc, on passe maintenant donc à étudier les déchirures. نرجعوا donc هنا نرجعوا لل figure نتاعنا. Donc نشوفوا في ال déchirures. ال déchirures كما حكينا هما ce sont donc des ruptures partielles des faisceaux musculaires, alors que la rupture donc هي rupture totale des faisceaux musculaires. Donc نشوفوا في l'image 3، l'image 4 كي نبداو من à gauche. Donc, les déchirures, donc, ce sont des accidents musculaires les plus graves. Donc, c'est la rupture complète d'un faisceau faisceau musculaire, survient à la contraction brutale ou lors d'un choc violent. إذا كان احنا معناها صارت لنا choc violente ولا contraction brutale نجمو حتى نوصلوا les déchirures. في l'état هذه la mobilisation du muscle est impossible. يعني donc ال muscle ما نجمش يعمل contraction، ما نجمش معناها نحاول نخدم عليه، donc هنا impossible. Donc on voit apparaître un hématome important et un gonflement du segment de membre. معناها هنا زاد نجمو نشوفوا تصير لنا hématome. Hématome هو معناها بالعربي معناها تخثر نتاع دم، نشوفوا معناها des zones معناها bleues importantes. ونجم زاد في ال membre اللي صارت فيه معناها ال blessure نجم يصير فيه gonflement. Donc وقت اللي يصيروا لنا الحاجة يصير لنا déchirure، شنو يلزمنا نعملوا؟ هنا nécessite l'application du froid، عكس les courbatures عملنا nécessite l'application de la chaleur. في les déchirures هنا l'application du froid، un arrêt de 1 à 2 mois. هنا نجمو حتى نعملوا معناها arrêt de l'entraînement de 1 à 2 mois. Une immobilisation est parfois nécessaire. اذا كان donc اذا كان نستحقوا باش immobilisation لل segment هذايا معناها ما نحركوش، donc يلزمنا نعملوه، donc لازم نعملوه، et sera toujours suivi d'une rééducation professionnelle. ومن بعد بالنسبة لل retour à l'activité physique ما تصيرش معناها direct. قبل ما نعمل ال retour à l'activité physique لازم نتعدى par rééducation professionnelle. Les accidents articulaires توا، donc باش تشوفوا اكثر les accidents توا باش نركزوا برشا على l'entorse et la luxation. Donc نربط بالكلام donc اللي بديت به اول séance. Donc l'appareil locomoteur est responsable à la production du mouvement. واحنا اللي gymnastique ou bien زاد في l'aviron، خاطر هما هذوما حاجات spécifiques في الجيمناستيك وزاد نجموا نشوفوهم زاد في l'aviron. Donc نجموا نشوفوا les accidents musculaires، وحكينا exemple على les courbatures، حكينا على les déchirures. هنا زاد باش نشوفوا les accidents articulaires. Donc, parmi les accidents articulaires les plus fréquents est l'entorse. Donc, شنو هي l'entorse؟ L'entorse est une atteinte traumatique d'un ligament. Le ligament هذا il peut être étiré ou déchiré. وشنو هما les ligaments الاولاد؟ هنا les ligaments permettent aux surfaces articulaires de rester bien en contact lors des mouvements et assurent ainsi la stabilité de l'articulation. يعني بالنسبة لنا احنا في l'entorse شنو هي؟ عندنا احنا les ligaments. Les ligaments هما ce sont des composantes nécessaires de l'articulation، يكونوا لنا هو مكون من مكونات les articulations. L'objectif نتاعو وال rôle نتاعو هو باش يحاول يعمل ال surface، باش يحاول يربط لنا les surfaces articulaires، donc وباش يحاول زاد يعمل لنا la stabilisation de l'articulation. Donc هنا شنو يصير في l'entorse؟ هو يصير traumatique d'un ligament، يعني ال ligament ينجم يصير له étirement، يتجبد ال ligament هذايا بالطبيعة faux mouvement à travers والا à cause de faux mouvement ينجم يصير له étirement، ou bien ينجم زاد يصير له déchirure، يعني يصير له étirement ou bien déchirure. وقت يصير لنا حاجة من النوع هذايا au niveau des ligaments هذه تتسمى l'entorse. Donc كيما نشوفوا في ال figure نتاعنا هذه entorse de cheville. هنا شنو صار؟ هنا صار étirement ligamentaire. Donc هنا étirement ligamentaire هذه exemple. شنو صار؟ صار basculement donc du pied. كي صارت basculement de cheville، donc basculement interne هذه، donc هنا صارت l'entorse. Par la suite, la luxation. شنو هي la luxation؟ Donc هي زاد traumatisme articulaire. La luxation هي c'est le perte de contact total du surface articulaire entre elles, dû à un faux mouvement ou à une sollicitation extérieure d'un membre. نعرفوا احنا اللي l'articulation شنو هي une articulation. L'articulation, la définition de l'articulation, c'est le point de contact. L'articulation, c'est le point de contact entre les os. يعني entre deux ou bien trois os. يعني احنا وقت اللي يبدا عندنا point de contact entre les os هذيك تتسمى articulation. وقت اللي يصير لنا perte de contact، ما عادش فما contact entre les os هذوما، donc هنا تعدينا ل la luxation. La luxation بالعربي يعني بالنسبه لنا احنا تتسمى خلع. Donc وقت اللي يصير لنا la luxation شنو يلزمنا نعملو؟ Nécessité d'une immobilisation immédiate, donc لازمني نحبس immédiatement, oblige un arrêt plus ou moins long de l'activité, une réduction sera prescrite et il y aura un suivi du sportif blessé. هنا الاولاد وقت اللي يصير لنا، باش نحكيو شويه donc هنا sur le plan pratique، وقت اللي يصير لنا luxation، donc وقت اللي تصير لنا luxation، l'intervention نتاعنا كيفاش تكون؟ هنا هي généralement تكون intervention médicale. يعني بالنسبه لنا احنا هي luxation تصير à travers معناها staff médical. يعني sur le plan pratique، اذا كان انت ماكش متمكن باش تحاول ترجع le point de contact entre les os، donc ما تعملهاش، تحاول تخلي l'intervention médicale. هنا donc باش نشوفوا هنا عندنا luxation, exemple, au niveau de l'épaule، عندنا luxation antérieure وعندنا luxation postérieure. Luxation antérieure يعني exemple l'humérus, exemple هنا قدم معناها vers l'avant، يعني antérieur, alors que l'humérus au niveau de deuxième luxation postérieure مشى vers le dos. Donc يعني اذا كان انت ماكش capable باش تنجم ترجع exemple les deux os au niveau de surface articulaire، وهي تكون معناها بال expérience، donc ماذا بيك ما تمسهاش وتخلي تصير l'intervention médicale، خاطر احنا هنا باش ما تكونش من بعد responsable اذا كان صارت معناها des complications ولا حاجه. اذا كانك انت متمكن باش ترجع، وهنا تكون généralement بال pratique، باش تحاول تتبع، généralement تحاول تكون بال pratique وتكون معناها بال expérience. اذا كان ماكش capable، donc ما نجموش نمسهم. وهذوما نجموا معناها sur le plan pratique ان شاء الله في ال deuxième، معناها deuxième degré، ان شاء الله نسقوا ان شاء الله ونعملوا des séances pratiques، خاطر احنا توا في ال premier degré هذه généralement باش نشوفوا الحاجات كلها virtuelles ونشوفوا الحاجات كلها sur le plan théorique. ان شاء الله في ال deuxième degré نحاولوا نعملوا des séances pratiques وتكون اكثر معناها الافاده اكثر، نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع les luxations، نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع les différentes blessures sur terrain. Donc كيف نشوف هنا donc في ال schéma نتاعي à gauche، donc هذه luxation au niveau de la hanche. نشوفوا ال tête fémorale كيفاش خرجت وطلعت معناها vers l'avant، خرجت معناها من ال cavité articulaire، كيفاش صار الخلع. Donc في ال partie donc droite، donc هذيك luxation de l'épaule. في luxation de l'épaule، donc عندنا anatomie normale. Anatomie normale يعني l'épaule في l'état de normal. ونشوفوا من بعد كيفاش صارت لنا luxation antérieure. Donc نشوفوا ال tête de l'humérus كيفاش تقدمت، alors que في luxation postérieure كيفاش معناها ال tête وخرت. وهذه هي donc كيف ما حكينا، donc définition de la luxation هي c'est le perte de contact. كيف ما نشوفوا توا ما عادش فما contact entre les os. Donc on passe maintenant rupture tendineuse. Donc شنو هي ال rupture tendineuse؟ نشوفوها في ال schéma نتاعنا هذه. Exemple هنا généralement عندنا les ruptures de tendon d'Achille, rupture tendineuse les tendons. Donc نشوفوا اكثر حاجه معروفه هي هو ال rupture du tendon d'Achille. Rupture يعني معناها كيما نشوفوه تقطع، معناها قص. Donc هذه donc accident brutal et handicapant، يعني handicapant يعني c'est-à-dire ما عادش تخليك تنجم تمشي tout simplement. وقتاش ينجم يصيروا les ruptures tendineuses هذه؟ كيف كيف dû à un choc ou à la suite d'un saut gymnastique. نجم تعمل des sauts، نجم تاخذ معناها choc وانت ماكش معناها bien préparé، هنا نجم يصيرون هنا les ruptures tendineuses. Donc, impotence fonctionnelle nécessitant un arrêt immédiat de l'activité. Impotence fonctionnelle يعني الوظائف نتاعي ما عادش نجم نعملهم معناها convenablement كيما كنت قبل، ما عادش نجم نمشي بالباهي. Donc شنو هنا نجم نعمل؟ Donc nécessite un arrêt immédiat de l'activité. حبس complètement، حبس. حتىكش نعمل l'intervention médicale نتاعي. كيف كيف appliquer du froid et diriger vers un avis médical directement. Donc, هذوما هما les différentes معناها fractures ou bien les différentes blessures articulaires. شفنا توا donc les blessures articulaires, شفنا les blessures musculaires. بقات لنا توا l'ostéologie. باش نشوفوا في l'ostéologie donc les accidents osseux. Donc les types de fractures اللي لازمنا نعرفوهم هنا. Donc généralement donc شوفوا les types de fractures باش نبداو donc à gauche vers la droite. Donc اول حاجه باش نشوفوا transversale، يعني تنجم تصير لنا fracture transversale au niveau exemple de tibia والا de l'avant-bras. شوفوها معناها كيفاش ماشيه معناها بال horizontale، معناها صارت ال fracture هيك. Deuxièmement نجمو زيد يبداو نجم يصيروا لنا des fractures longitudinales. Les fractures longitudinales هذوما ou bien troisièmement des fractures obliques non déplacées. Donc نجم زاد fracture oblique déplacée، يعني العظم معناها يبعدوا على بعضهم. Spiroïde ينجم يدور. En bois vert نجم معناها تصير فيه كيما تشارينا معناها على جنب. Comminutive يعني العظم ينجم هنا يتفتفت. هنا هذوما الكل وقتاش نجم يصيروا les types de fractures؟ كيف كيف ينجم يصيروا بعد معناها un choc violent، والا نجموا معناها accident avec un engin والا matériel. نجم معناها يصير لك un accident مع ال matériel اللي تخدم به، ينجم à tout moment تصيروا لنا معناها l'un des parmi des accidents والا l'un des fractures اللي نشوفوا فيهم معناها توا عندنا. Donc parmi les fractures donc aussi on a les fractures fermées، وزادت تنجم تتعدى لنا fracture ouverte كيما نشوفوا exemple هنا au niveau du radius cubitus. Donc fracture fermée وال fracture ouverte يعني تخرج لنا معناها يخرج لنا l'os معناها من ال peau. Donc comment éviter les blessures en gymnastique? Donc les règles appartenant donc à du bon sens et s'appliquent à tous les sports. Donc هذوما ce sont des règles نجمو نتبعوهم في ال gymnastique، نجمو نتبعوهم في l'aviron، نجمو نتبعوهم في زاده في des différents sports. Donc اول حاجه toujours commencer la séance par un échauffement musculaire. ما نجموش نبداو ال séance نتاعنا واحنا ماناش échauffés، donc يلزمنا نعملوا l'échauffement. Donc reprendre doucement la gymnastique après une période d'arrêt، يعني اذا كان عملت période d'arrêt باش نحاول نرجع نعمل l'entraînement نتاعي لازمني نرجع doucement et progressivement، ما نرجعش direct avec معناها niveau معناها يبدا très élevé. S'étirer au début et en fin de la séance. S'étirer au début et en fin de la séance, c'est-à-dire يلزمني نعطي قيمة كبيرة برشا les étirements ou les exercices d'assouplissement, quel que soit au début et en fin de la séance. S'hydrater avant, pendant et après l'effort et adapter son alimentation. يعني بالنسبة لنا احنا شرب الماء و l'hydratation ما يكونش كان بعد l'entraînement، بعد معناها ما تكمل l'entraînement توا باش نعمل l'hydratation. L'hydratation تكون قبل وتكون pendant l'effort وتكون زاد après l'effort، بالطبيعه مع l'adaptation des alimentations اللي يكونوا هما معناها adéquates avec l'effort physique اللي معناها احنا نعملوا فيه. Aussi permettre aux muscles de se reposer en répartissant les entraînements sur la semaine, c'est-à-dire احنا نحاولوا نعطيو فرصه لل muscle باش يعمل ال repos نتاعو. كيفاش باش نعطوه فرصه لل muscle هذا باش يعمل ال repos؟ بعد ما نقسموا les entraînements نتاعنا pendant toute la semaine، c'est-à-dire احنا اذا كان باش نعملوا les séances d'entraînement exemple عندنا 3 séances ولا 4 séances، نحاولوا نعملوهم نقسموهم من بعدهم على بعضهم نهار بنهار والا كيفاش معناها حسب ال programme d'entraînement pour معناها les muscles نتاعنا ياخذوا اكثر وقت ممكن le repos. Comment soigner efficacement une blessure? Donc, شوفوا هنا donc première étape, donc immédiatement après l'accident, شنو لازمني نعمل؟ Stopper toute activité sportive, donc ne pas s'étirer ou forcer par à aggraver la blessure. يعني donc وقت اللي يصير لنا accident لازمني نحبس directement. علاش؟ باش ما نزيدش نحاول معناها ما نزيدش نعمق في ال blessure هذه. Seconde étape, diminuer la douleur. Donc هنا باش نحاول نعملوا diminuer de la douleur. كيفاش؟ Réduire l'inflammation et limiter l'hémorragie en appliquant donc du froid, glace donc هنا. لكن احنا نحب نحاولوا نقصوا من les douleurs، نحاولوا نعملوا les glaçons. Mais هنا الاولاد، les glaçons, donc attention au contact direct avec la peau. نحاولوا باش ما نحطوش direct les glaçons مع ال peau. Enrouler les glaçons dans une serviette et refroidir la zone douloureuse. يعني نحاولوا نحطوه نلفوه في serviette ولا في حاجه، من بعد نعملوا ال contact معاه avec la peau. Donc هنا généralement يكون entre 10 à 15 minutes. Troisième étape, donc compresser et surélever. Donc compresser et surélever, compresser à l'aide d'une bande de contenu. يعني هنا باش نعملوا ال bandage نتاعنا tout autour de l'articulation. نحاولوا باش ندوروا بال articulation ou bien بال muscle pour éviter les mouvements et réduire les lésions internes. كيف كيف، ne pas serrer trop fort pour ne pas couper la circulation sanguine. حاول ما نكبسش برشا باش حاول ما نقصش la circulation sanguine نتاعنا. Donc بالنسبه لنا احنا ال deuxième partie اللي كنا نحكيو فيها، donc فيها des blessures اللي هما spécifiques لل gymnastique et aussi زاد فيها des blessures اللي نجم يصيروا لنا au niveau des avirons. Donc نعرفوا احنا زاد les avirons, surtout les avirons هي basée surtout sur la force musculaire du haut du corps. معناها باش نركزوا برشا على le haut du corps هنا. وفي le haut du corps ينجم يصيروا لنا les blessures surtout au niveau des épaules، معناها les épaules, les tendinites au niveau des épaules هنا ينجم يصيروا لنا. Donc بالنسبه للحاجات اللي كنا نشوفوا فيهم توا، les blessures كنا نشوفوا فيهم partie كبيره كانوا ينجموا معناها يصيروا au niveau des avirons. Donc اللي باش نركزوا فيها اكثر au niveau des avirons هما الحاجات الثلاثه donc اللي باش نشوفوهم في ال partie نتاعنا توا. Donc قبل ما نبداو، donc à retenir essentiellement les obligations d'affichage au club، يعني donc tableau du plan d'eau. يعني وقت اللي باش نبدا عندي entraînement donc d'aviron، يلزمنا اكثر من اهم الحاجات نشوف tableau de plan d'eau، يعني نشوف شنو معناها l'entraînement نتاعي وال programmation نتاعي وال zone وكل شيء. Les conditions de sortie, sortie encadrée, sortie en autonomie, entraînement, donc conditions نتاعها. L'interdiction de naviguer de nuit ou par temps d'orage. Donc هنا باش نحاول نبعدوا اكثر على معناها l'entraînement في الليل وفي معناها تبدا الدنيا معناها فيها برشا، ماهيش معناها برشا مطر والا الغيوم. زاد la nécessité de savoir nager، يعني وقت اللي باش نبدا في l'entraînement هذايا d'aviron يلزمني نعرف معناها les techniques de nage. Donc ثلاثه حاجات اللي باش نشوفوهم، les principaux donc risques، هما باش نبداو premièrement par la noyade. La noyade معناها بالعربي معناها الغرق. Donc la noyade, donc les gestes classiques de premier secours en cas de noyade اللي هما sont la ventilation artificielle donc et le massage cardiaque externe. Donc بالنسبه لنا احنا en cas donc de noyade، بطبيعه الحال باش نعملوا l'intervention نتاعنا في وسط الماء exemple. Donc باش نحاولوا نخرجوا، donc بالطبيعه لازمك تكون un nageur. Donc اذا كان انت باش تعمل intervention مع زميلك والا باش تعمل intervention مع l'athlète اللي تخدم معاه، donc هنا donc بطبيعتك لازمك تكون nageur وتعمل donc l'intervention تاعك dans l'eau. Par la suite شنو باش تعمل انت en tant que secouriste? Tout simplement باش تحاول تخدم لنا خاطر هي la noyade. Donc شنو هي la noyade? هو ce sont des problèmes donc au niveau du système respiratoire et par la suite système cardiaque. Donc هنا باش تحاول انت تعمل contrôle direct de la respiration. ما فماش respiration، donc باش نحاولوا نعملوا ventilation artificielle بالطبيعه bouche à bouche. بالطبيعه زاد نعمل contrôle de massage cardiaque, donc contrôle de la fréquence cardiaque. اذا كان ثم manque de battement cardiaque، donc نحاول نعملوا زاد massage cardiaque externe. Ventilation artificielle, massage cardiaque externe، هذوما شفناهم في l'introduction, donc c'est pas la peine donc باش نبقاو زاد نعاودوهم تو. Deuxièmement, l'hyper والا l'hypothermie. شنو هي l'hypothermie اللي نجم تصير لنا au niveau de l'aviron? Donc, cet état correspond à une baisse généralisée de la température corporelle. يعني ينجم هنا température corporelle نتاعنا تطيح. Donc, cette baisse pouvant être brutale dans le cas d'immersion dans l'eau froide، يعني نجم تكون brutale يعني قوية. Donc إذا كان ومعناها soudainement نجم إذا كان صار لك معناها هبط في الماء بارد، ou progressive كيما تنجم تكون زادة معناها progressive dans le cas d'une exposition prolongée. Au froid. نجم تكون زاد l'hypothermie progressive اذا كان احنا نتعرضوا معناها الموجات برد durant l'entraînement. Il faut savoir que la plupart des noyades sont dues à l'hypothermie. يعني أغلبية les noyades والغرق اللي الحوادث في الغرق اللي نجم يصيروا sont dues de l'hypothermie. L'hypothermie يعني انه كيف ما حكينا اللي ال température نتاعنا، température corporelle تطيح. Donc, il faut distinguer plusieurs stades de l'hypothermie. Donc, on a plusieurs stades de l'hypothermie en fonction de la température corporelle aussi. Donc, on a la normothermie, donc l'état normal de la température corporelle, qui est généralement entre 35 degrés et 30, 35 et 37 degrés. L'hypothermie modérée et moyenne entre 34 et 35 degrés. L'hypothermie moyenne, puis grave, puis majeure, اللي هما généralement يكونوا au-dessous de 34 degrés. Donc, وقت اللي يصيروا لنا l'hypothermie, donc شنو هي les mesures à prendre en cas donc d'hypothermie sur une personne؟ أول حاجة، on ne manipule pas le sujet brutalement. نحاول مش ما نحركش ال sujet معناها brutalement. On met le sujet au sec، نحاول نحطه في état معناها sec، يعني شافة، بلاصة شافة، dans un endroit chauffé، زاد بلاصة معناها emplacement يكون chauffé، سخون. Donc on le couvre d'une couverture، نحاول نغطيه. On lui donne à boire une boisson tiède، يعني نحاول نعطيه حاجة زادة سخونة شوية. On ne le frictionne pas, on le laisse se réchauffer doucement. نحاولوا باش ما نحركوش، ما نستفزوش، donc نخلوه يبرد، ما يسخن pardon بشوي بشويه. On surveille l'état de la conscience. بالطبيعه نحاول نعمل surveillance de la conscience نتاعو، خاطر هو هنا في l'état هذه à tout moment ينجم يتعدى ل l'état de inconscient. Et aussi on alerte éventuellement، نحاولوا معناها نعملوا l'état de l'alerte كيما شفنا في l'introduction. L'hyperthermie توا ولات troisièmement، نجمو زادا l'hyperthermie pendant l'entraînement. Donc شنو هي l'hyperthermie؟ C'est l'élévation locale ou générale de la température du corps au-dessus de la valeur normale. يعني بالنسبه لنا احنا هنا تنجم ال chaleur نتاعنا ou bien température corporelle نتاعنا تتزاد، تطلع على les valeurs normales, exemple 37, 37,5 chez l'être humain, donc au-dessus de 37 degrés بالطبيعه. En raison de quoi؟ De l'accumulation de chaleur exogène. Chaleur exogène هو chaleur généralement اللي باش يجينا exemple من الشمس، donc هذيك تسمى des chaleurs exogènes externes. Donc ou bien زاد l'interne كيما باش نشوفوا par la suite. Donc, il peut résulter d'une exposition à la chaleur du soleil. يعني إذا كان احنا صارت لنا chaleur du soleil، تعرضنا للشمس برشا. Exemple هذه تتسمى l'insolation. D'une exposition à la chaleur ambiante. Chaleur ambiante يعني exemple incendie, حريق, les ambiances industrielles. Donc, c'est le coup de chaleur classique هذه تتسمى. Ou bien d'un effort intense avec une mauvaise évacuation de la chaleur. Donc, c'est le coup de chaleur d'exercice ou bien de l'effort. يعني نجمو احنا يكون l'entraînement نتاعنا très intense، ماهوش adéquat le niveau معناها niveau de l'athlète. Donc ينجم à tout moment يعمل coup de chaleur de l'exercice ou bien de l'effort. Donc chez l'être humain, il y a un risque de décès au-delà de 41,5 degrés. يعني وقت اللي نفوتوا ل 41,5 degrés هنا complications cérébrales irréversibles. يعني نجم يصيروا لنا des complications au niveau du système nerveux et irréversibles، يعني ما يتصلحوش الحاجات والا les incidents اللي نجم يصيروا بعد 41,5 degrés. En aviron, le rameur peut être soumis à l'hyperthermie en cas d'effort par temps chaud, surtout en absence du vent. يعني إذا كان ما فماش ريح donc الطقس سخون برشا، ينجم يصيروا لنا معناها l'hyperthermie à tout moment si certaines précautions ne sont pas prises، إذا كان ثم حاجات ما خذيناهمش en considération. Exemple, tenue adaptée avec protection solaire. إذا كان طقس سخون برشا نحاولوا نلبسوا tenue معناها فيه protection solaire. L'hydratation كيف ما حكينا تكون avant, pendant et après l'effort. Adaptation de l'effort et sa durée aux conditions. بالطبيعة احنا هنا يلزمنا les entraîneurs نحاولوا نعملوا تكون l'entraînement نتاعنا والا l'effort يكون adéquat حسب ال conditions physiques معناها نتاع l'athlète نتاعنا، ما تكونش برشا، خاطر اذا كان احنا زدناها معناها كانت معناها ثم mauvais dosage d'entraînement, à tout moment نجمو نتعداو لل hyper. Thermie. Mesures à prendre en cas d'hyperthermie. Donc, أول حاجة لازمنا نعملوها هي refroidissement du sujet. Refroidissement du sujet احنا باش نحاولوا معناها نبردوه هنا، déshabiller، نحاول ينقص شوية من الدبش إذا كان ولا ينحي معناها من دبشو. Appliquer des linges froids et humides، نحاول نعملوا حاجات تبدا باردة. Ventilation de l'air، إذا كان عندنا ثم l'air عندنا ventilation نحاولوا نوجهوا له معناها ال ventilation de l'air. Hydratation en tant que possible، نحاول كيف كيف نعمل l'hydratation معناها le maximum معناها بالباهي. Surveillance de l'état de la conscience toujours، معناها لازم نحاول نتبع ال conscience نتاعي، خاطر نعرفوا كيما شفنا في l'introduction اذا كان l'athlète نتاعنا تعدى l'inconscience ثم des procédures اخرين لازمك تعملهم بعد ال conscience، كيما libération des voies aériennes، كيما نجم زاد تعمل contrôle du système respiratoire وتولي ال contrôle du système cardiaque. Donc هذيك علاش مهمه برشا surveillance de l'état de la conscience. Et aussi l'alerte éventuellement، نحاول نكلم معناها كيما شفنا les procédures de l'alerte في l'introduction. Donc وهكا نكونوا كملنا معناها ال deuxième partie نتاعنا. Donc merci beaucoup pour votre attention الناس الكل. Donc باش نعطيكم الكلمه توا ونرجعوا الكلمه donc ال monsieur le modérateur، نشوفوا اذا كان ثم des questions, des interventions. Merci beaucoup. Merci سي سفيان pour cette présentation. فما شهد تحب تتكلم، كان عندها سؤال. مرحبا. شهد تفضل، حل الميكرو نتاعك وتكلم. فما زاد حرزي وسام. Oui monsieur، عندي سؤال على بكري، على تسمعوا فيا؟ إيه، نسمعوا فيك. لا لا محمد رسول الله. بكري كان نرجعوا ال fracture نتاع ال fermé وال ouvert، معناها est-ce que كيف نجموا نعرفوا normalement من معناها كيفاش نجموا نعرفوها، معناها كي نشوفوا les gymnastes مثلا كي fracture. واضح سي وسام. Donc بالنسبه لنا احنا ال fracture fermée و fracture ouverte معناها tout simplement هي واضحه، معناها كي نشوفوا توا هنا نرجعوا ل les figures نتاعنا. Donc في ال fracture fermée وال fracture ouverte، donc بالعين المجرده تبان لك معناها اذا كان ثم معناها hémorragie، surtout l'hémorragie معناها fracture و hémorragie معناها واضحه. Donc اذا كان ثم معناها l'os يبان معناها خرج معناها de la peau، donc هذيك fracture ouverte. Sinon باش تكون fracture fermée. بالطبيعه احنا ديما هنا الاولاد لازمنا حاجه ناخذوها ديما en considération، اللي احنا في l'état de l'accident ماناش معناها des spécialistes، معناها ماناش des médecins. Donc احنا هنا باش نحاولوا نقيموا الحاله نتاعنا حسب les moyens اللي عندنا وحسب الوضعيه وحسب الظرف. Donc بالنسبه من بعد ثم des procédures médicaux، ثم الراديو، ثم l'IRM، ثم سكانير، هما زاد من بعد يعطونا معناها l'état de blessure معناها بالضبط. اما احنا ديما بال expérience نفهموا هو اذا كان صار له un accident مثل طاح على ايده، donc automatiquement ثم fracture يعني حسب ديما الوجاع. ومن بعد احنا هنا نشوفوا est-ce que fracture fermée, fracture ouverte. واحنا donc l'intervention نتاعنا كيما شفنا presque باش تكون نفسها معناها في quel que soit fracture fermée والا ouverte. ماناش نحنا des médecins باش نحاولوا نشخصوا احنا شنو لازمنا نعملوا هنا. Donc اول حاجه لازمك تعملها immobilisation immédiate de l'activité physique، ونحاولوا هنا donc immobilisation زاده لل segment هذاك، ونحاولوا زاده نعملوا bandage اذا كان موجود عندنا في الوقت هذاك باش ال segment يبقى معناها stable. من بعد l'intervention médicale هي اللي باش تحدد لنا كل شيء. واضح؟ واضح وسام؟ واضح. باهي، فما شكون يحب يتدخل؟ Oui واضح، ميرسي. يتفضل، يحب يتدخل. فما شكون هز يده خاطر اسمه مش واضح. عسلامة. حكينا juste أنا déjà توا مع وسام presque زدت وضحت لنا أكثر، حكينا presque على كل شيء les articulations، قعد partie cervicale en cas où الصغيرات مثل يطيح على ال cervicale نتاعو، الرقبة. في les cas هذوما زادا كيف كيف. Donc déjà فسرت لنا مع وسام توا انه يقعد ما يتحركش ونحاول ما نحركوش le maximum. تحبش انت تقولنا مسيو على تزيدناش حاجات اخرين؟ شويه باهي، نحكيو شويه على ال partie cervicale. احنا بالنسبه لنا اكثر حاجه مهمه زاده هو ال colonne vertébrale. ال colonne vertébrale هنا الولاد اللي احنا اي mouvement، معناها اي faux mouvement والا اي mouvement غالطه يعملها secouriste مع ال colonne vertébrale نجم تعمل des accidents plus graves لل victime نتاعنا. Donc الحاجه اللي تحاول تركز عليها en tant que secouriste والا entraîneur وصار لك l'accident هي l'axe tête cou tronc. تحاول تخلي l'axe، معناها تخلي ال tête وال cou وال tronc. ال tronc اللي هي شنو؟ ال cou وال tronc، ال cou وال tronc اللي هو فيه système والا فيه ال colonne vertébrale. Donc تحاول تخليهم même axe، axe vertical. Donc هنا باش ما تبيصلوناش des complexes معناها والا des blessures graves من بعد au niveau du système nerveux ولا les nerfs، ولا نجم يصيروا معناها حاجات plus graves. Donc بالنسبه للمهمه نتاعك انت هنا ماكش médecin باش تحاول تتفاعل معاها، donc انت secouriste، donc تحاول تخلي لنا l'aptitude tête cou tronc. Merci beaucoup. شاهد، مازال شاهد هزة يدك، كنت حاب تتكلم. Sinon اللي يحب يتكلم تفضل يسأل سؤال. هاجر تفضل، هاجر، هاجر الضاوي تفضل. سلامة. سامحني، نحب نسأل على les accidents articulaires. Merci beaucoup هاجر، c'est bon، هذه هو ال question تاعك؟ اه. باهي، بالنسبه لنا احنا هاجر les accidents articulaires donc شفناهم، حكينا عليهم، donc معناها باهي حكينا اللي au niveau des accidents articulaires on a deux accidents les plus fréquents اللي هما l'entorse. L'entorse هي شنو هي؟ Étirement ou bien déchirure du ligament. Donc et شفنا زاده la luxation. La luxation هي perte de contact articulaire، يعني perte de contact entre deux os. Donc هي l'entorse هذيك luxation. Donc l'entorse هي étirement ligamentaire ou bien déchirure ligamentaire. هنا زاد نفس les procédures اللي نجمو نعملوهم اللي هما donc repos والا repos immédiat. Donc وزاد هنا stopper immédiatement l'activité physique، لازم نحبسوا l'activité physique. بالطبيعه اذا كان عندك bandage، بالطبيعه immobilisation du segment ولا de l'articulation اللي صارت فيها les blessures، ونحاولوا نعملوا ال bandage pour stabiliser اكثر ال segment. Merci beaucoup. Merci. OK merci، تفضل اللي عنده سؤال تفضل، اسمك مش مبين. سي هيثم، سي هيثم. لا مش سي هيثم، سي سفيان، سي سفيان معنا. سي سفيان. مرحبا سي سفيان. بالله في l'élongation déchirure ولا les entorses بكري نحب نفهم وقتاش نعملوا له ال froid، وقتاش à chaud، وقتاش نعملوا له glaçon، وقتاش نداووا بالسخون، معناها بماء سخون ولا. واضح، merci beaucoup. بالنسبه لنا احنا هنا في les courbatures نحاولوا نستعملوا السخون، نعملوا les douches معناها à chaud في les courbatures. بالنسبه ل les déchirures، les déchirures partielles ou bien déchirure totale، وزاد حتى au niveau des articulations معناها des blessures articulaires كيما l'entorse ولا l'entorse et luxation، هنا نستعملوا ال froid. اما alors que le chaud نستعملوه برشا في les courbatures والباقي froid. Merci beaucoup. هنا الزلالي تحب تتكلم، تفضل. تفضل هاني، حل الميكرو تكلم، تفضل. سلام. تفضل. يا اخي ال massage cardiaque en cas de noyade هو بيدو ال même massage cardiaque en cas de sec؟ Merci beaucoup. بالطبيعة نحن عندنا ال massage cardiaque، massage cardiaque. Donc بالنسبة لنا احنا نفس les procédures اللي خذيناهم en considération في ال massage cardiaque externe هما بيدهم زاد chez le noyade. علاش هنا؟ خاطر chez le noyade massage cardiaque externe هو بيدو باش نتبعوا احنا les différentes، باش نحاولوا نتبعوا هنا les différentes procédures، exemple la fréquence cardiaque à l'état de repos entre 70 et 80 battements par minute chez l'adulte et entre 100 et 120 battements chez l'enfant. نفسهم معناها نفس ال procédure quel que soit chez le noyade ou bien chez à l'état معناها sec. Merci beaucoup. باهي. اشراف، تفضل. عسلامة، برأيي حبيت نسأل في les types de fractures on voit vers longitudinal مش كيف. ما سمعناكش بالكدا يا اشراف، كانت تنجم تعاود لنا. في les types de fractures، en bois vert و longitudinal، شنو الفرق ما بيناتهم؟ L'en bois vert و longitudinal. بالنسبة لل en bois vert هي معناها تنجم تكون معناها الضربة في بلاصة معناها bien déterminée، ضربه صغيرة معناها، alors que longitudinal تبدا معناها ماشية بال longitudinal، يعني ماشية بالطول، ماشية بالطول. L'en bois vert تكون في zone صغيرة bien déterminée. Merci. فما شكون اسمه مش محطوط يتفضل ليك، وبعده لميا مليكي، لميا. لميا. Message، تفضل لميا، تفضل. بلي توا احنا c'est intéressant هذاك في الماء وكل شيء، يعني كيفاش نعملوا ال secourisme، لكن انا نتعامل مع des gymnastes، يعني ça m'aide à quoi هذاك؟ لا لميا، pour للتوضيح يعني juste، راهو في ال formation هذايا le tronc commun يجمع deux fédérations، la Fédération tunisienne de gymnastique et la Fédération tunisienne d'aviron, Tunisian Rowing Federation. C'est pour cela فما une partie تمس les blessures اللي هما valables في l'aviron وفي الجيمناستيك، وفما une partie spécifique لل aviron، spécifique يظهر لي لل parcours، خاطر ال parcours يخدموا في الشمس، يخدموا لبرا واحد، mais le noyade c'est spécifique aviron. Merci. شكون تفضل؟ اللي عنده سؤال هز يده ويتفضل، نشوف في شكون عنده سؤال بلا نكتب. سارة، أنا تكلمت من بكري باش نعاود نسأل حاجة أخرى، ممكن ما ركزتش معاها، أما ما نعرفش ما حكيناش على en cas où ولا لا يقدر يصير نزيف في ال cours de la séance، يصير لي نزيف مع الصغير القدامي، تصير accident هكا، ما نعرفش شنو نعملو وقتها. ميرسي. باهي، merci beaucoup. Donc بالنسبة ان شاء الله احنا ال formation تاعنا هذه هي premier degré كيف ما حكيت، ان شاء الله مازالت لنا ان شاء الله مازالت لنا deuxième degré ان شاء الله كي باش تعمل ال fédération en collaboration avec ال ministère de la jeunesse. Donc هنا في ال deuxième partie donc باش نحاولوا نخدموا برشا على l'hémorragie، وباش نشوفوا زاده معناها sur le plan pratique. Juste باش ناخذوا فكرة صغيرة في l'hémorragie. احنا l'hémorragie donc هي donc hémorragie du sang. Donc بالنسبة لنا احنا هنا شنو نحاولوا، شنو لازمنا نعملوا؟ Donc باش نحاولوا تبدا اذا كان انت و les moyens وال situation اللي كنت موجود فيها، باش تحاول تاخذ un moyen باش تحاول تربط به قبل معناها النزيف هذايا. Donc اذا كان النزيف صار au niveau de la main، حاولوا اذا كان نجي في l'avant-bras حاول نربط شويه. علاش؟ باش نحاول نقص ال débit du sang vers exemple وين صارت النزيف هذا. بالطبيعة احنا هناك باش تربط، بالطبيعة عندنا وقت معين باش نربطوا به حتى تصير l'intervention، تكون تصير l'intervention معناها médicale. الطريقة نتاع الربط هي sur le plan pratique تبان اكثر، معناها نشوفوها اكثر، وكيف كيف ما نجمش نربط زاده بالقويه على الاخر. Donc نحاول نربط حتى انه ينقص معناها ال débit نتاع الخروج نتاع الدم، ينقص le maximum possible حتى تصير l'intervention médicale. Merci beaucoup. باهي، سي أميمة الذوادي، وسام حرزي، وسام تفضل. لي سؤال اخر، يمكن ما كيف كيف ما ركزتش انا، سامحوني. معناها ملي نترينا صغير نشوف اللي اول معناها كي تصير accident لاي واحد direct يجريو انهم يعملوا له الثلج والا يعملوا له la clim اللي تبرد هذيك. ما مازلت معناها مانيش فاهم بالضبط علاش، ولا معناها علاش تنفع بالضبط، حتى ما نعرفوش حتى ضربه. Merci beaucoup سي وسام، merci beaucoup سي وسام. Donc بالنسبة لنا احنا حكينا توا وقتاش نجم نستعمل ال chaud، وقتاش نجم نستعمل ال froid. Donc في ال cours نتاعنا شفنا في les courbatures نجم نستعملوا chaud، في les déchirures، في les blessures articulaires نجم نستعملوا ال froid. بالنسبة لل froid هنا c'est un calmant، خاطر احنا نعرفوا اللي au niveau des déchirures ولا au niveau des blessures articulaires هنا اول حاجة هي الوجايع، هي معناها باش تقلق برشا. Donc ال froid هو c'est un معناها type، معناها هو c'est un calmant. هذيك علاش احنا نحاولوا نستعملوا ال froid. وال froid مازاد عنده délai معينه، مش باش تبقى ساعة وانا حط معناها الثلج. Donc كيف ما شفنا donc entre 10 15 minutes maximum. وحاولوا زاد تكونوا de préférence ما نعملوش en contact direct avec la peau، حاولوا نحطوه في serviette ولا في حاجة تتلف ومن بعد نعملوه en contact. ما هو c'est un calmant حتى تصير l'intervention médicale نتاعنا. Merci beaucoup. واضح، ميرسي، عايش. أميمة تفضل أميمة. عسلامة، صباح الخير. خير. تسمع فيا مسيو؟ عايشك ربي تعمل مزية تفسر لي ال partie الأخرى ما فهمتهاش بالكدا، l'hypothermie اللي هي درجة حرارة الجسم، ما فهمتهاش بالكدا مسيو، تنجم تفسرها لي؟ L'hypothermie. OK merci. عايش merci. Donc انا توا رجعت لل partage، رجعت ارجع معايا لل cours. اي معاك monsieur. OK donc بالنسبة لنا احنا l'hypothermie، شنو هو l'hypothermie؟ هو baisse généralisée de la température corporelle، c'est-à-dire يعني بالنسبة لنا احنا ال température corporelle باش تطيح على المستويات العادية نتاعها. المستويات العادية نتاعها اللي هي généralement entre 35 degrés et 37 degrés. Au cours de l'entraînement, نجموا احنا هنا نتعرضوا l'immersion dans l'eau froide ou progressive dans l'eau، تنجم تطيح في الماء والماء بارد، نجم يكون l'entraînement الوقت نتاعو هذيك l'entraînement معناها فيه معناها موجات نتاع برد كبيرة برشا. À tout moment ينجم يصير لنا l'hypothermie. L'hypothermie كيما حكينا donc baisse générale de la température، تنجم تكون moyenne entre 34 et 35 degrés، كيما تنجم تكون plus grave وقت اللي تبدا تكون au-dessous de 34 degrés. Donc هنا في l'intervention نتاعنا يلزمنا نحاولوا on ne manipule pas le sujet، نحاولوا نحطوا ال sujet نتاعنا في milieu sec، نحاولوا معناها dans un endroit زاد يبدا l'endroit يبدا سخون، نعملوا له زاد une couverture، من بعد نحاولوا نعملوا له réchauffer progressivement. ديما كيف من العادة on surveille l'état de la conscience نتاعو. C'est clair اميمة ولا؟ ميرسي عايشك monsieur. Merci beaucoup. فتحية تفضل فتحية. مسيو حبيت نسأل توا نحنا généralement معناتها كي نبداو نترينيو نبداو bien échauffés، alors ال détection تاع ال blessure هنايا كيفاش نعملها؟ على خاطر شفت كي معناتها كي نحسوا فتحية علي في صوتك شوية باش نسمعك. هكا ça va؟ باهي comment détecter ال blessure شنيا بالضبط وشنيا نعمل لها في cas انا معناتها بدني échauffé معناتها قاعدة نترينا، vous voyez دوب ما نطيح ولا حاجة ما نحسش بالوجيعه هذيك، حتى l'entraîneur كيف ما ينجمش يديتكتي هنايا الوجيعه هذيك. قداش نقعد وقت باش نتاكد معناتها باش نعمل détection تاعي؟ Merci beaucoup. به هنا فتحيه احنا ال cours نتاعنا هو ال secourisme، يعني بالنسبة لنا احنا صار l'accident كيفاش باش نتصرف بعد l'accident. انا انه ما حسيتش بال accident وقت اللي انا مازلت échauffé، donc ما نجمش نتعامل معاه. Donc بالنسبة لنا احنا ديما نحاولوا نحطوا رواحنا sur le plan pratique. انت صار لك un accident، ثم حاجات واضحة، ثم تنجم تصير، ثم تصير des fractures، hémorragie، حاجات واضحة. بالنسبة اذا كان صارت معناها des accidents كيما حكينا احنا في ال cours نتاعنا، كيما نرجعوا توا ترجع معايا احنا في ال cours، donc نشوفوا هنا، donc نرجعوا لل cours نتاعنا في ال gymnastique. Donc شنو شفنا من الاول؟ Donc حكينا على les blessures aiguës وحكينا على les blessures chroniques. Donc في اللي تشوف معايا توا فتحيه. Donc les blessures aiguës هما ce sont elles se passent sous vos yeux، يعني en direct، حاجات تشوفهم en direct. Donc كيما les entorses، كيما les fractures، donc حاجات immédiatement. Pas forcément معناها نشوفها direct. خليني نكمل. Donc immédiatement تصيروا معناها تشوف معناها les blessures معناها قدامك. يعني وقت تصير l'intervention، ثم des blessures chroniques، معناها هذوما ils apparaissent avec le temps، quel que soit بعد 10 دقائق ولا بعد 12 heures كما شفنا في les courbatures، ولا 24 heures في les courbatures. هنا كل situation وعندها l'intervention نتاعها. اذا كان blessure aiguë directe، نعمل secourisme كما شفنا donc نتاعنا مع كل accident. اذا كان chronique، كيف كيف عندنا les interventions نتاعنا. Exemple في les courbatures، l'hydratation، نجم معناها نعمل ال massage. Donc هذوما الكل كيفاش يصيروا l'intervention. C'est clair ولا فتحي؟ Clair, monsieur, merci. Merci beaucoup. Ok, je pense que ما عادش عندنا des questions. سي سفيان، juste انا عندي une question في l'examen. فما un examen pour l'aviron, un examen pour gymnastique ولا un seul examen avec احنا ان شاء الله تو نعملوا لهم examen commun. D'accord, ok، باش يبداو عارفين هما بين. Juste من بعد تعطيني date، تعطيني واحد، تو نعملوا لهم un examen commun ان شاء الله. D'accord, ok. Ok, merci beaucoup. عايشك سي سفيان، merci beaucoup على l'intervention اللي عملتها. Je remercie tout le monde على la présence نتاعهم، l'attention، على l'interaction. نقول لكم نتقابلوا مع 3 كالعادة 14h50، نبعث ال lien، وإن شاء الله الناس الكل ربي معاكم، إن شاء الله ناجحين الناس الكل. Merci, Sofiane. Merci, monsieur. Merci beaucoup. Merci, monsieur. عايشك. هاي je ferme la réunion. Bye bye. بسلامة سي سفيان. بسلامة. بسلامة. Merci. بسلامة، ميرسي سي سفيان. Je ferme la réunion. Hop.